An pag-abot ni Jesucristo dinhi ha kalibutan, tungod han paghigugma ha aton han Dios. Iya iginpadara hi Jesucristo tungod han iya paghigugma. Ngan an panuyo han Dios, kay ano niya iginpadara an iya bugtong nga anak, an ikaduha nga persona han Dios, okay, an Dios Anak, kay gusto tagaan han Dios hin kinabuhi nga waray katapusan adto nga mga tawo nga matuo ha iya. Karuyag sidngon, kasangkayan, an kamatayon ha krus ni Jesucristo, an katalwasan niya ginahatag han iya kamatayon ha krus, diri tanan nga tawo makakakarawat. An makakakarawat la han katalwasan, adto nga mga tawo nga may-ada pagtuo kan Jesucristo. An mga tawo nga waray pagtuo kan Jesucristo, diri hira makakaangkon han katalwasan. Okay? Namatay hi Jesucristo ha krus, kay Jesus an nagbayad han penalidad han sala. Hiya an nag-atubang han sirot han sala. Para an mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, diri na magbayad han penalidad han sala. Okay? Diri na mag-atubang han sirot han sala. Kay ano, hi Jesucristo na an aton nga Ginoo an nagbayad han penalidad, hiya na an nag-atubang han sirot han sala. Kon ikaw, sangkay, nagkaada ka han kinasingkasing nga pagtuo kan Jesucristo, karuyag sidngon, sangkay, diri na ikaw mabayad han penalidad han imo sala, diri ka na mag-aatubang han sirot han imo sala. Kay ano, an imo na Ginoo, Manunubos na Jesucristo, an nagbayad para imo. Sugad kita ito kahigugmaon han Dios. Instead na kita dapat, angay kita parusahan, angay kita mag-atubang han sirot han sala, iba an ginparusahan, iba an nag-atubang han sirot han sala. Okay? An nag-atubang, an aton Ginoo nga Jesucristo, an naghimo han langit, han kalibutan, asya an nagbayad han penalidad han sala. Okay? So, amo ito iya, kasangkayan, sugad kita ito kahigugmaon han Dios. Kinahanglan naton, yana nga takna, natuda ko ini nga kasangkayan, importante ini nga istoryahon. Kay ano, nag-iistorya kita hin kinabuhi nga waray katapusan. Siring han pulong han Dios, maaram gud kita nga temporaryo la kita dinhi ha babaw han kalibutan. An aton permanente urukyan, depende, pwede mahingadto ha langit, pwede mahingadto ha impyerno. Pero nasiring an pulong han Dios ha aton, tanan kita tikadto na impyerno. Baga naka-book na kita ngadto. Pwede tiya ma-cancel an imo tikadto ha impyerno kon kakarawton nimo hi Jesucristo bilang usa nimo nga Ginoo ngan Manunubos. Okay? Kinahanglan yana, sangkay, yana nga takna, balyuan nimo it imo hunahuna. Magbag-o ka hin hunahuna yana, na hunahunaon nimo yana nga waray ka relasyon ha Ginoo, diri mo ngani i-admitar nga makasasala ka, diri mo ngani karawton hi Jesus bilang Ginoo ngan Manunubos, tikadto ka ha impyerno. Kinahanglan mo ikadi mo hunahuna, nagkikinahanglan ka hin personal nga relasyon ha aton Ginoo. Okay? Pagpaubos kita, kay kita nga mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Pero an iya kamatayon ha krus, mga kasangkayan, pagpapakita ito ha aton han Dios na kita nga mga tawo, waray kita mahihimo han aton tikadto ha impyerno. Okay? Waray kita kapas han aton katalwasan. Sanglit ano an ginhimo han Dios? Hiya na mismo an namiling hin pamaagi, hiya na mismo an naggios para han aton katalwasan. Iya iginpadara hi Jesucristo. Mahintungod han katalwasan, nasiring didi ha Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 8, 9, okay? Mahintungod han katalwasan. Siring ngadi han pulong han Dios ha Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 8, 9, "Kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo, tungod han iyo pagtuo. Ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios, diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o." So, nasiring an pulong han Dios, an katalwasan, hatag ini han Dios tungod han iya grasya, pinaagi han aton pagtuo. Diri naton kinapuyan an katalwasan, diri naton gintrabahoan. Okay, sanglit, angay naton diri naton ipanhambog. Okay? Ginhatag ini han Dios sa aton, pinaagi pagpadara kan Jesucristo, pinaagi han kamatayon ngan pagkabanhaw ni Jesucristo. Okay? So, amo po ito an katalwasan nga ginahatag ha aton han Dios. Natuda ko, kasangkayan, Ini nga panahon diri ini aksidente. Ginplano ini han Dios makabati ka han maupay nga sumat para ano, pag umabot an takna han imo kamatayon, maaram ka na han katalwasan. Maaram ka na han katalwasan nga gintututdo han Biblia. An gintututdo han Biblia an katalwasan, number one, i-admitar nga makasasala ka, ibahon na nimo it imo hunahuna, na tikang yana it imo hunahuna, ikada imo hunahuna nga makuri, kun waray ka relasyon ha Ginoo, diri mo ngani hiya karawton bilang Ginoo ngan Manunubos, tikadto ka impyerno. Ikaduha, kinahanglan mo tumapod ha imo, tikang ha imo kasingkasing nga namatay hi Jesucristo ha krus para han imo katalwasan. Okay, kay tungod nga diri mo kaya talwason an imo kalugaringon. Waray kita kapas. Bisan hi ako, diri ko kamo kaya talwason, bisan iba nga tawo, bisan iyo kalugaringon. An may dala kapas magtalwas ha aton, an aton mahigugmaon nga Jesucristo, an naghimo han langit ngan han kalibutan, an naghatag hin kinabuhi han ngatanan nga mga butang. Okay? So, amo po tiyan nga kasangkayan an gintututdo ha aton han pulong han Dios, para magkaada kita makusog nga pagtuo. Ginaaghat ko kamo nga magbasa. Magtikang kamo yana magbasa han pulong han Dios, mag-aram han pulong han Dios. Okay? So, may-ada kami gin-o-offer nga mga Bible fellowship. So, may-ada kami Bible fellowship every Thursday, 5:45 PM ha gawas han City Hall, ha Flagpole. Every Wednesday naman, 6 PM ha Avenue Hotel. So, pwede la kamo ito magpili kun hain la kamo available. Okay? Para ini nga takna, amo ini nga panahon para pagkilala han Dios, pakigrelasyon han Dios, pinaagi han pag-aram han pulong han Dios. Magbasa kita, mag-aram kita, may-ada mga gingagamit han Dios nga tawo para kita mabaro han pulong, para makaada kita han maupay nga relasyon han Dios. Okay? So, ginaaghat ko an kada usa dinhi nga kun okay la, magkatukdo kita, kay mag-ampo la kita yana, mag-closing prayer kita. Okay? Ampo kita. So, kun may-ada man dinhi kinasingkasing an pagtuo, okay? Ipiyong ta an aton mata. Kun may-ada man dinhi kinasingkasing an pagtuo, na ginkakarawat nimo nga ikaw makasasala ka, nagkikinahanglan kan bulig han aton Ginoo nga Jesucristo, ginaaghat ko ikaw nga alsahon nimo an imo wala or tuo nga kamot. Okay? Mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat hini nga aga. Salamat han imo paghigugma. Tungod han imo paghigugma, nagkaada kami hin chance na makaada hin katalwasan tikang ha impyerno, ngan makaupod ka ha dayon nga kinabuhi. Nag-aampo ako, O Dios, han mga tawo nga may-ada kinasingkasing nga pagtuo kan Jesucristo, buligan mo an ira pagtuo nga magtubo, proteksyonan mo an ira pagtuo tikang ha kaaway. Nag-aampo gihapon ako han empleyado han SSS, ngan kada usa ngadi, nga kun may-ada man balatian han lawas, ikaw an magtambal, ikaw an labaw nga magtarambal, waray na iba. Ngan kun may-ada man kami gin-aagian nga problema, ikaw mismo an maghatag hin kusog ngan kamurayaw ha kasingkasing nga hunahuna. Ngan nag-aampo gihapon ako na yana nga adlaw magkaada hin maupay nga transaksyon dinhi ha SSS. Dayawon ka ha katapusan, gin-aampo ko ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. Okay? Siring han pulong han Dios, pwede na kita magkalingkod. Siring han pulong han Dios, kasangkayan, ha Juan Kapitulo 1, bersikulo 12, kun may-ada man kumarawat ngan tumuo ha iya ngaran, gintatagan hin katungod na tawagon an iya kalugaringon nga anak han Dios. An pamaagi han pagigin anak han Dios, pinaagi pagtuo kan Jesucristo. Okay? So yana, kun ikaw yana may-ada ka kasingkasing nga pagtuo kan Jesucristo, gusto ko ikaw sumatan, tikang han iya pulong, na may-ada ka katungod nga tawagon nimo an imo kalugaringon nga anak ka han Dios. Karuyag sidngon, nakasulod ka na han pamilya han Dios. Diri ka na kaaway han Dios. Okay? Kun may-ada ka kinasingkasing nga pagtuo. So, amo la ito, mga kasangkayan, inuutro ko nga may-ada kita Bible fellowship kun gusto niyo mabaro. Ngan may-ada gihap kita online fellowship. Pwede niyo i-search sa Facebook page naton, Istorya Biblia or Doulos Paul. Do, U, tapos Los. An Doulos, an DOULOS. Tapos Paul, PAUL. Okay, pwede la niyo didto i-chat. Okay? So, amo ito iya, every Wednesday, Avenue Hotel, kun adi la kamo ha Tacloban, may-ada kita dida Bible Fellowship. Okay, aton mga kaupod dida, mga engineers, architect, mga big time nga negosyante dida Tacloban, nga mga loyal and faithful servant of the Lord Jesus. Okay? And then, may-ada liwat kita Thursday Bible Fellowship, 5:45 PM ha City Hall, gawas han City Hall ha may flagpole.